Auermécher, e Beruff deen ëmmer méi seele gëtt, mee awer gefrot ass. Firwat dat esou ass, hu mär ee vun de leschten Auermécher aus dem Süde vum Land gefrot. De Lucien Künsch ass zanter 1986 Aueremécher an der Bijouterie Mon Cadeau zu Schëffleng. Domat ass hien ee vun deene wéinegen am Land, déi dëse Beruff nach ausüben. Fir dëse seltene Beruff besser kennenzeléieren, ware mär bei him am Atelier an hunn hie gefrot, wat een da sou als Aueremécher eigentlech mécht. Versichen näischt futti ze maachen. Mol wann een eng Auer vuneen hëlt, alles an der Rei ze behalen an se dann ze botzen an se dann erëm zesummenzesetzen. Dorëms geet et jo. Déi mannste Leit kennen een, dee selwer un Auere schafft. Wat muss een da léieren, fir Aueremécher ze ginn a wou léiert een dat? Ech hat an sech geléiert, well ech relativ gutt an der Schoul war. An do haten se mer en décke Kapp gemaach um Arbeitsamt, ech soll Aueremécher maachen. A wéi et fäerdeg war, war ech dann och nach. An ech hunn deemools nach meng Léier hei a Lëtzebuerg gemaat, esouguer hei am Haus. Mee dat ass elo net méi dran. Do muss ech schonn an d'Ausland goen, entweder an Däitschland, Frankräich, Belsch oder an d'Schwäiz. Vill Leit hunn hautdesdaags nëmmen nach eng digital Auer. Huet de Beruff vum Aueremécher dann iwwerhaapt nach eng Zukunft? De Beruff, dee bleift ëmmer. Do kann ee kucken, egal wat een hëlt, ob een elo e Schmadd hëlt oder een fir Suedelen ze maachen, dat ass an der Zäit gesot ginn, dat géif et iwwerhaupt net méi ginn, dat géif alles ausstierwen. An et sinn ëmmer nach Leit, déi et maachen an déi hunn esou vill Aarbecht, déi kréie mol keng Zäit fir schlofen ze goen. An et ass bei eis genau d'selwecht. Mee et ass just eben de Problem, d'Jugend vun haut, déi spillt léiwer mam Handy, Fir dass mat den Hänn spillt. Dat ass e grousse Problem. Doduerch fanne mer och keng Léierbouwen an sech fir an de Beruff eranzekommen. Souguer an der Schwäiz sichen se der. Well wann s de eng Auer hues, déi eng 10.000 Euro kascht, déi geheis net ewech. Déi léiss de flécken.